Павелдың Тимофейға яҙған беренсе хаты. Беренсе бүлек. Ҡотҡарыусыбыҙ Алла һәм өмөтөбеҙ Ғайса Мәсихтең әмере буйынса, Ғайса Мәсих илсеһе Павелдан ысын имандаш улым Тимофейға хат. Атабыҙ Алла һәм Раббыбыҙ Ғайса Мәсихтән һиңә мәрхәмәт, шәфҡәт, именлек булһын. Македония өлкәһенә киткән саҡта, мин һиңә Ефеста ҡалып, ялған тәғлимәт өйрәтеүселәрҙе тыйыуыңды һорағайным. Улар осһыҙ-ҡырыйһыҙ шәжәрәләрҙә соҡсоноп һәм уйҙырма хәбәрҙәр таратып йөрөүҙән туҡтаһын. Сөнки былар барыһы ла бәхәс кенә тыуҙыра һәм Алла ниәтен иман аша тормошҡа ашырырға ҡамасаулай. Өгөтләүемдең маҡсаты саф йөрәктән, таҙа намыҫтан һәм эскерһеҙ имандан килгән мөхәббәтте тыуҙырыу. Ҡайһы бер кешеләр барыһын да ситкә ҡуйып, ҡанун өйрәтеүсе булырға ынтылды. Ни һөйләгәндәрен дә, ни раҫлағандарын да белмәй, буш хәбәр һөйләүгә күсте. Беҙ иһә ҡанундың һәйбәт икәнлеген беләбеҙ, тик уны дөрөҫ ҡулланырға кәрәк. Ҡанун тәҡүә кешеләр өсөн сығарылмаған. Ул ҡанунһыҙҙар һәм буйһонмаусылар, Алланы һанға һуҡмаусылар һәм гонаһлылар, динһеҙҙәр һәм изге нәмәләргә битарафтар, ата-әсәһенә ҡул күтәреүселәр, кеше үлтереүселәр, фәхешлек ҡылыусылар, ирҙәр менән енси мөнәсәбәткә инеүсе ирҙәр, кеше менән һатыу итеүселәр, алдаҡсылар, ялғанлап ант итеүселәр һәм ғөмүмән хаҡ тәғлимәткә ҡаршы килеүсе бөтөнөһө өсөн сығарылған. Мөбәрәк Алланың бөйөклөгө тураһында миңә ышанып тапшырылған һөйөнөслө хәбәрҙә был турала шулай тейелә. Хеҙмәт итеү өсөн миңә көс биргән Раббыбыҙ Ғайса Мәсихкә рәхмәтлемен. Элек көфөр һөйләп йөрөгән, иман тотоусыларҙы эҙәрлекләгән тәкәббер кеше булһам да, ул мине тоғро һананы һәм үҙенең хеҙмәтсеһе итеп билдәләне. Миңә шәфҡәт күрһәтелде, сөнки былар белемһеҙлегемдән һәм иманлы булмауымдан килә ине. Раббыбыҙ мәрхәмәте миңә Ғайса Мәсих аша иман һәм мөхәббәт менән бергә мул бирелде. Ғайса Мәсих донъяға гонаһлыларҙы ҡотҡарырға килде тигән һүҙҙәр хаҡ һәм тулы ышанысҡа лайыҡ. Ундай гонаһлылар араһында мин иң гонаһлыһымын. Шуға ла Мәсихкә инанып, мәңгелек тормош аласаҡ кешеләр өсөн иң сағыу өлгө булһын тип миңә шәфҡәт бирелде. Һәм Ғайса Мәсихтең бөйөк сабырлығы миндә күрһәтелде. Мәңгелек батшаға, үлемһеҙ, күҙгә күренмәҫ, берҙән-бер Аллаға мәңгенән мәңгегә хөрмәт һәм дан. Амин. Тимофей улым, һинең турала элек һөйләнгән пәйғәмбәрлек һүҙҙәре буйынса үҙемдең әмеремде тағы ҡабатлайым. Һин уларға таянып, яҡшы көрәш алып бар. Иманыңды һәм саф намыҫыңды һаҡла. Сөнки ҡайһы берәүҙәр намыҫ тигән төшөнсәне кире ҡағып, имандарын һәләк итте. Именей менән Искәндәр ҙә шундайҙарҙан. Мин уларҙы көфөр һүҙҙәр һөйләүҙән тыйылып өйрәнһендәр өсөн Иблис ҡулына тапшырҙым.